Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir pon-iklo, kardom. Ilitum kadokave setame penang an ajir keding pen kachonghong pon ding Halloween akanghon pu labangso alunjir setame lam kan arjan kabonda pon tang pon-iklo. Lasi pini labangso video along ilitum labangso lam kan arjan aputhak chethan pon-ik sinang. I can fly. Ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun thek nana alunsepo alunsepi angbong pen lunsepi Akangsha Enghipi lapen ke lunsepo Sarlongki Timung. Alanglitum banghini pachethak pon rapet kelun pon alunjir Halloween akanghon pu labangso alunjir setame ilitum Karbi Anglong angkang along penang an kachethang pon do pon-iklo. O kanghon, chingtung onglo bo. Labangso alunjir karju mepik ajok ilitum Karbi arat do-an angbong pen labangso alunjir karju pon ning kachingsam pon abangphu abangphi atumsi ke-ong pon. Nanglitum komat matsi labangso alunjir karju pon ning kachingsam pon-ik nailo, comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lapen ke nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam kan arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum lake akehai Chonghong Dili lapen ke akehaipi Lirmina Bongrungpi. Lam kan arjan along mohor kenep dun abangphu lake akehai SK Kramsa. Choreography kethan dun abangphi lake akehaipi Henry Rongpipi. Kepangji mate makeup artist abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Producer abangphu lake akehai Alon Ingle. Alunjir karju mepik asonthotsi alam kan arjan setame kelang ning chingsampik. Lasi nanglitum jongsi labangso lam kan arjan non anta akangthim lang pon-ik longle lang pulote Alon Production YouTube channel along setame labangso lam kan arjan akangthim setame release pon-ik-etlo. Lasi nanglitum kadokave setame prapjin pen alanglitum a YouTube channel along hongli pon-ik ra labangso lam kan arjan setame lang pon-ik tame. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a channel aphan setame kanghon pen subscribe pon-ik kupsi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik velo. Kardom.